بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Дощэж ди дерсхэм عقيدة дерс. الإمام أبو جعفر الطحاوي رحمه الله фӏэщхъуныгъэм теухуауэ мэтн, мэтн жиӏэмэ кӏэщӏу тхагъэувэ тхылъхьэрэ мэтнхэм шэрхь хуащӏыж хабзэ. Шэрхьыр сыт зиӏысыр? Сыфӏэра? Шэрхьым хьашие хуащӏыж хабзэ. Хьашие сыт? А? Сыт? Хьашиер мэтн шэрхьыр къызэратхыхьрэ? А хьашием хьамиш хуащӏыж. Хьамишыр и лъабжьэм деж щӏатхэжхэрэ? Тхылъ зэрытхэр, хьэдисхэр схуэдэ дэнэ дей къыщыкӏуар жиӏэу. Мис ауэдурэ зэхэлъ тхылъхэр. Нэхъыбэжи хэзылъхьэ щыӏэ. Нэхъыбэжи хэзылъхьэ щыӏэ. А псор нобэрей зэманым нэхъ къыдэгъэкӏыкӏэкӏэ къыдэбгъэкӏын щхьэкӏэ езы зытха дыдэм и тхылъ дыдэр дунейм къытебгъэхьэн щхьэ а лэжьыгъэм сыт зэреджэ? Тэхькъикъ жаӏэ, тэхькъикъ. Тэхькъикъ. Ауэ дэ дызэджэр сыт исту? Дэ мэтнра дызэджэр. Мэтным и гъусэу шэрхь дощӏ. Ахэр псори ауэдэу ӏэмал къыдэзытар мис а тэхькъикъ зэращӏара. Я кӏыхьлӏыхь ауэдэу зыщысэ зэман тӏэкӏу згъакӏуэра? Дерс дызэрыхуейм хуэдэу хьэзыр хъуаӏыми. Ауэ сэбэпынагъ гуэр хэмылъу щытынкъым мыбы дерсыр тӏэкӏу къытедгъэзэжми, жытӏа гуэр жытӏыжми, жыдмыӏа гуэр жытӏэми, Тхьэм жиӏэмэ зыгуэр нобэ къэтщӏын, Тхьэм жиӏэмэ. Ауэ зэ ипэм деж щыщӏэдзауэ зэ псынщӏэу дрикӏуэжми лей хъунукъым ар. Ипэ дыдэ къыщызэӏуихам щыгъуэ нэкъулу жери къызэӏуихауэ щыта ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллахь. Нэкъулу жиӏэмэ дэ жыдоӏэ жиӏэура, езым и закъуэкъым, атӏэ дэ. Дэ щӏыжиӏэр мис араӏым жызыӏэр, мыр дэ жыдоӏэ, мыр псоми жаӏэ. Муслъымэнхэм псоми жаӏэ, мыр имамхэм псоми я бзэгум телъщ, я гум илъщ мы фӏэщхъуныгъэр жиӏэура. Ара ауэдэу куэд бжыгъэм иту къыщӏызэӏуих. Тӏэкӏу хуабэ си гугъэм, щхьэ ӏуох тӏэкӏу. Ауэдэу къызэӏуихри Аллаху Теалэм и гъэзэкъуэныгъэм теухуауэ ди фӏэщ хъууэ ауэдэ акъидэ диӏэу, езы Аллаху Теалэми ар къыддиӏыгъыну дыщыгугъыу, езы Аллаху Теалэми ар къыддиӏыгъыну дыщыгугъыу жыдоӏэ жери къригъажьэри, иджыри къэс зэхэтхахэр къыджиӏа Имам ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллахь. Абы дыдэ зэригъэжьатэр Аллаху Теалэм и закъуэныгъэрэ. Аллаху Теалэр закъуэ, абы гъусэ иӏэ, абы хуэдэ щыӏэ, абы къытекӏуэ щыӏэ, яни зыгуэр унафэ ищӏынумэ, зыгуэр ищӏэнумэ, ар къэзыгъэувыӏэфын е къигъэувыӏар акӏэ зыгъэкӏуэтэфын зыри щыӏэ. Уэла илаха гъейруху, абы нэмыщӏ тхьэи щыӏэ, илах жиӏэ псалъэ къыщагъэсэбэпым и дей. Занщӏэу абы хэту, гуэту гурыӏуэн хуейр, мис а хуэлэжьэн, хуэпщылӏын, ӏибадэт хуэлэжьын теухуауэ а хьэкъ зэримыӏэра. Абы хэту а тэухьидым и ӏыхьэхэр зэпкърытха, акӏэ тхылъыр фӏыгъ езы. Уэла шейӏэ мислуху, жерикӏи Аллаху Теалэм хуэдэ щыӏэкъым. Жери къэкӏуа, мис а иджыту къэкӏуар нобэ дызыхыхьэну занщӏэу пыщӏэжауэ щытщ. Мыбдеж щыжиӏар нэгъуэщӏ щӏыпӏэ дей щыжиӏэжыну, ауэ тӏэкӏу нэхъ зэпкърыхауэ нэгъуэщӏ зыгуэру. Ар зэри тӏури жытӏа Имам ат-Тӏэхьауи зы зыгуэрым тету щыткъым мы итхар. Атӏэ иджыту мыр къозэгъ жиӏэу итха е зы тхыгъуэкӏэ имытхагъэнкӏэри хъуну тхылъыр. Зэм къищтэм тӏэкӏу зыгуэр хилъхьэм, зэм къищтэм нэгъуэщӏ зыгуэр хилъхьурэ, иужькӏэ еплъыжынукӏэ зригъэзэхуэжыну ӏэмал имыӏэу. Ауэдэ ӏэмал иӏэж мыхъум, мис ауэдэу е дунейм ехыжауэ щытынкӏэри хъуну. Ара мыхьэр къыщӏэхъуэр, мыуэдэу къытригъэзэжурэ. Исту къыдагъэкӏыжа, тхылъ куэд ятхыжа, мыбы зэщхьу хэтхэр зыщӏыпӏэ дей щхьэхуэу иту, нэхъ гурыӏуэгъуафӏэ хъун щхьэкӏэ. Ауэ ар къыбгурыӏуэн къудей щхьэкӏэ ауэдэ щӏащӏыр, ауэ тхылъыр езыр зэпхъуэкӏыпу, тхылъыр нэгъуэщӏыпэ, нэгъуэщӏ пщӏыпу, ауэдэ щӏэпщӏэн щыӏэкъым. Мыращ Тӏэхьауи жиӏэну зыхуеяр, мыращ Тӏэхьауи къригъэкӏыну зыхуеяр жыпӏэу, а и нэ къызыхуикӏыу щыта мис щӏэпащ жыпӏэу укъэтӏысыжыну, абы щытмэ дэ абы и пэжыпӏэ дыдэр тщӏэкъым. Ауэдурэ тхылъхэм дыхэӏэбэн щӏэддзэу щытмэ, тхылъхэм зыри къахэмынэжынкӏэри хъун, дэ езым ди акъыл къудейкӏэ нобэ зыгуэр зыдогъэзахуэ, пщэдей къакӏуэм нэгъуэщӏ зыгуэр зригъэзахуэу, мис ауэдурэ Каӏбэ лъапӏэм и щхьэ кърикӏуам хуэдэ гуэр къытщыщӏынкӏэри хъуну. Хэт зыщӏэжыр абы и хъыбарыр? Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам Аишэ иджыри къыжриӏауэ щыта. Мы уи лъэпкъэгъухэм Къурейшрат зи гугъу ищӏыр. Пхэнжу къагурыӏуэнкӏэ сошынэ, амыратэмэ, Ибрэхьим алейхи сэламым япэ дыдэ мы Алыхьым и унэр зэрищӏам хуэдэу, зы лъэныкъуэмкӏэ щӏыхьэрэ адрей лъэныкъуэмкӏэ къыщӏэкӏыжу мис апхуэдэу а Каабэм и бжэр къехьэхауэ, псори щӏыхьэфу, псори къыщӏэкӏыжыфу сщӏынут, жери. Ауэ абы сеӏэбу щытмэ, иджысту Алыхьым и унэр екъутэ, Алыхьым и унэм и дей нэса, нэгъуэщӏа, мыдреящ жаӏэу куэд къапсэлъыну, жери къигъэнауэ щыта. Ауэдэ къигъанэр икӏи Абу Бэкр и зэманми ауэдэу екӏуэкӏа, Умар и зэманми ауэдэу екӏуэкӏа, иужькӏэ Зубейр ибн Ауам абы и къуэ хэт? Абдуллах. Абы и зэманым-тӏэ ӏэгъуэблагъуэм арат унафэщӏу щыӏэр икӏи мыуэдэу алейхи сэлату уэсселамым и нэ къыхуикӏыу щыта. Абы щыгъуэ ӏуэхур къыщӏигъэувыӏауэ, къыщӏигъэнауэ щыта щхьэусыгъуэр иджысту щыӏэжкъым. Хьэ тщӏыж мыхъурэ Каабэр абы зэрыфӏэфӏу щытам хуэдэу жери икӏи Ибрэхьим алейхьиссэлам япэ дыдэ а унэр зэрищӏам хуэдэу ищӏыжауэ щыта. Ауэ Абдуллахрэ абы я зэманым унафэщӏу щыӏэ Абдулмалик абы и къуэдзэу щыӏэ хэт? Хьэджадж. Мис абыхэр зэпэщӏэтти, мис ахэм яубыдыжа иужькӏэ Мэккэр мури ищӏащ жаӏэм, икъутэжри абы ауэдэ зэрищӏам щхьэкӏэ зэрыщытам хуэдэу ищӏыжа. Мис щӏэмыупщӏэ, мычэнджащ, мобы зэрищӏам хуэдэ къэпщ. Ани щӏэныгъэми, губзыгъагъэми, ӏущагъэми зыми темыщӏыхьауэ абы зэрищӏам щхьэкӏэ. Пэжми къалъыхъуэм, дэлили къалъыхъуэм, нэгъуэщӏи къалъыхъуэм, атӏэ политикэ жыхуаӏэра, политикэ фӏей жыхуаӏэра. Мис абы къыхихри ауэдэу ищӏауэ щыта. Иужькӏэ Абдул-Маликым лъэӏэсыжам щыгъуэ арэзы мыхъуауэ хуэдэ хъыбархэр щыӏэ. Щӏын Хьэджаджым ауэдэу ищӏэн хуеякъым жери. Иужькӏэ аргуэру ауэдэу щыжаӏэм, нтӏэ зэрыщытам хуэдэу тщӏыжын бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зыщӏэхъуэпсам хуэдэу а Абдуллахи зэрищӏам хуэдэу тщӏынщ жаӏэу къыщрагъажьэм имам Малик лъэӏэсыжри, имам Малик и псалъэ хилъхьауэ щыта. Лӏо жиӏатэр? Жиӏатэр езы пащтыхьым уеблэмэ зыхуигъазэу жиӏауэ жаӏэ ар Алыхьым фрихьэтырмэ, мы Аллаху Тэхьэлам и унэ лъапӏэр пащтыхьхэм джэгупӏэ фымыщӏ жери. Зыр къытеувэмэ зыгуэр ищӏу, адрей ар текӏмэ, модрей модэу ищӏыжу, мис ауэдурэ пащтыхь къэскӏэ зэ якъутэу зэ ящӏыжу, ауэдэу фымыщӏ мы жерикӏи, зэрыщыту къэвгъанэ. Жерикӏи, а зэрыщыту къэнауэ нобэ къыздэсым къокӏуэкӏ ауэдэу. Абы нэхъ хъер хэлъэ, нэхъыбэ хъер хэлъэ. Ауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зэрыхуеям хуэдэу щыткъым ар иджыту. Щымыт пэтрэ мыдрей лъэныкъуэмкӏэ къикӏыну зэраныр, мыхъумыщӏагъэр зэрынэхъыбэм къыхэкӏкӏэ ауэдэу къэбгъэнэнра нэхъ тэмэмыр. Мис ауэдэу ӏуэхугъуитӏ утыкум щилъым и деж зы лъэныкъуэмкӏэ хъер хэлъу, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ а хъерыр пщигъэгъупщэжу нэгъуэщӏ ӏей гуэр къикӏыну щыщытмэ, а хъерым фӏэкӏа умылъагъуу ӏуэхум бгъэдыхьэ хъуну, тӏэ зэран къишэну нэхъыбэу щытмэ, ӏуэхур къэбгъэнэн хуей. Ауэ языныкъуэхэм фӏым фӏэкӏа ялъагъу, языныкъуэхэм ӏейм фӏэкӏа ялъагъу. Мис ахэр зэпэзылъытэфу ӏуэхум бгъэдыхьэфрэ цӏыху губзыгъэри диныр къызыгурыӏуари. Мис иджыту дызыхэт акъидэм занщӏэу. пхэнж хуэхъуу, ахэр псори зэхикъутэжу, тхьэнэпцӏхэм ухуэлэжьэн, тхьэнэпцӏхэр тхьэуэ къэплъытэу абыхэм уахуэпщылӏын жиӏэр. Ауэдэу ахэр щыт пэтрэ а тхьэнэпцӏхэр, жыгым къыхэщӏыкӏа, мывэм къыхэщӏыкӏа, нэгъуэщӏым къыхэщӏыкӏа, итӏани абыхэм фахуэмыпсалъэ, фахуэмышхыдэ, ауэдэу фахуэшхыдэрэ абы къыхэкӏкӏэ абыхэм яхуэлажьэхэр Аллаху Тэхьэлам хуэшхыдэну щытмэ, хуэпсэлъэну щытмэ, жери Къурӏэным итщ аят. Мис абы къыхахыжа щӏэныгъэлӏхэм мис апхуэдэу зэранымрэ сэбэпынагъымрэ зэбгъапщэмэ, зэраныр нэхъыбэу щыту щытмэ, къэгъэнэн зэрыхуейр. Ауэ фӏыр нэхъыбэу щытмэ, фӏыр щхьэпришу щытмэ, ауэ а фӏым нэгъуэщӏ зэран гуэри къыздихьу щытмэ, абдей сытра япэ игъэщыпхъэр? Фӏыра япэ игъэщыпхъэр? Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, апхуэдэу щымыт щыӏэххэкъым къапщтэу щытмэ. Фӏы защӏэу зэхэлъ мы дунеягъэм зыри щыӏэкъым. Фӏы защӏэу зэхэлъ зыри щыӏэкъыми, абы щхьа фӏы щӏэн къэбгъанэу щытмэ, зыбызолъытэ, нэгъуэщӏ зыри зэран хэмылъу сщӏэну жыпӏэу щытмэ, зыри пхуэмыщӏэнура. Ар уеблэмэ уи цӏыхум и нэмэзым деж щыщӏэдзауэ къэрал ӏуэхум деж щиухыжу ауэдурэ зэхэлъщ псорикӏи. Цӏыхум нэмэз ищӏыныр хъер защӏэу зэхэлъа? Хьэмэрэ зы зэран гуэри хэлъ нэмэз зэрищӏым? Мыхъумыщӏэ гуэр къыдэкӏуэнкӏэ хъуну нэмэз зэрищӏым? А? А? Нэмэзым къыхэкӏынкӏэ хъуну а мыхъущӏагъэ? Нэмэз ищӏрэ цӏыхум зыкъыфӏэщӏыжрэ сэ схуэдэ щыӏэ жиӏэу нэмэзым ауэдэу ищӏу щытмэ, нэмэзым и зэран къекӏыурэ а цӏыхум. Нтӏэ, абы щхьа къигъэнэн хуей нэмэз щӏыныр? А? Сыт щхьа? Дауэдэу мыхъуам, абы и хъерыр нэхъыбэ. Абы и хъерыр нэхъыбэщи, ищӏэн хуей. Ар нобэ ауэдэу егупсысым, пщэдей къыгурыӏуэжыну, зэригъэзэхуэжыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Нэмэзыр цӏыхум а диным щӏыхэтым и щхьэусыгъуэ дыдэр къыбгурымыӏуэу щытхэм ящыщщ. Езыр къыбгуроӏуэ езы нэмэзыр зэрыфӏыр, зэрыдахэр, ауэ махуэм махуэ къэс къытезгъэзэжурэ тхурэ хьэ сщӏын хуей, жиӏэу ар къыгурыӏуэкъым цӏыху. А, мис ар хузэгъэзахуэ. А? Къытебгъэзэжурэ, къытебгъэзэжурэ, къытебгъэзэжурэ махуэ къэс а зыр хьэ пщӏын хуей. А, абы и жэуап гуэр фиӏэ фэ? А? А. Ар уэ жыпӏэура, модрейм нэгъуэщӏ жиӏэну, модрейм нэгъуэщӏ жиӏэну. И пэжыпӏэ дыдэр къакӏуэкъым зыщӏыпӏэ дей икӏи. Зыгуэр хуэвгъэфащэрэ, фэри сыту зывгъэщӏэдэфу зыгуэхьэжыфура. Ауэ зыщӏыпӏэ дей щагъэпщкӏуауэ апхуэдэ зыгуэрхэр фигу къокӏ, ара? Мыдэ зыхьэ къытезгъэзэжрэ жыпӏэу. Мис ар а дэрс кӏуам къыхэща диным, мис а къыбгурымыӏуэхэм теухуауэ къыщыкӏуакӏэ, щыжиӏакӏэ согъэзащӏэ жыхуэпӏэну ӏуэхухэм ящыщщ ар. Уэ къыбгурыӏуэми, къыбгурымыӏуэ гуэр къонэ. Къыщӏэнэр уи акъылыр зыщӏыпӏэ дей носри, абы фӏэкӏыфми ара. Уи нэр зыщӏыпӏэ дей нэсу, зэрыфӏэмыкӏыфым хуэдэ къабзэу акъылри зыщӏыпӏэ дей носри, къоувыӏэ. Мис а къыщыувыӏам и дей къэнэжыр сыт? Мыр Алыхьым къыщыбгъэдэкӏакӏэ мыбы хъер хэлъщ жыбори икӏи уи гур абыкӏэ арэзы бощӏри адэкӏэ пыбощэ, ауэдэу зыбохьэ диныр. Нэгъуэщӏу пхузехьэнукъым диныр. Ар мис а шейтӏаныр къыщоныкъуэкъум дей уэсуэсэ. Уэ хэт укъызытехъукӏыжа мыра? Уэ къызытехъукӏыжам къызытехъукӏыжар хэт? Мис ауэдэу дэкӏуейм дэкӏуейуэрэ Адэм. Адэм къэзыгъэщӏар хэт? Адэм къыздикӏар дэнэ? Алыхь Тэхьэлам дей унос. Адэкӏи уӏэбэну хуей. А? Ауэ адэкӏэ ӏэбапӏэ иӏэкъым. Къэнэжыр сыт абдежым дей? Гупсысэ къыщоувыӏэ абдей, лӏо жыпӏэн хуейр. Ауэдэм дей Алыхьыр си фӏэщ хъуащ, арэзы абыкӏэ сыхъуащ, жыбоӏэр. Ауэдэу къокӏуэ ар хьэдис. Абы щытмэ, уи акъылыр къэувыӏа, адэкӏэ кӏуэтэфми, уи арэзыныгъэр хэплъхьэн хуей. Адэкӏэ лэжьэжми. Сыт ар къыумыщӏэу щыта? А? Сщӏэжрэ? Сэ сщӏэжыркъым жысӏар къо. Сэ сщӏэжыркъым. Уэла шейӏэ мислуху. Тӏу еджаитӏ зэдауэ тетӏысауэ зэдауэхэти, зым зыгуэр жиӏэри, а сэ жысӏар уэ пхужыӏэжу щытмэ, нэгъуэщӏ зыри сыхуейкъым, жиӏа. Арати, мыдрейр нэхъ бзаджэжти. А уэ жыпӏар уэ езым пхужыӏэжмэ, сэри сыхуейкъым, жиӏэт нэгъуэщӏ. Уэ езым дыдэм пхужыӏэжынукъым ар, жиӏэт. Акӏэ Аллаху Теалэм и цӏэхэм ящыщкъым, ауэ и мыхьэнэкӏэ къикӏыр тэмэмщ жытӏэри зыгуэр жытӏауэ щыта. Хэт ищӏэжрэ? Къэдим жыхуиӏэр. Къэдим жыхуиӏэр. Мис ар абы къикӏыр иджысту бзэкӏэ уеплъу щытмэ, къэдим псалъэм къикӏыр Алыхьым хуэбгъэфэщэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Къэдим сыт къикӏ иджысту зэрагъэсэбэпыр? Жьы жиӏэурэ, жьы, жьы. Ауэ ар Алыхь Теалэм хуэбгъэфащэ хъуну апхуэдэу? Ауэ къэдим нэгъуэщӏ мыхьэнэ иӏэ хьэрыпыбзэм. Япэ ища жиӏэурэ, япэ къит жиӏэурэ. Дей зыгуэр щытщ, абы япэ къитыр ар къэдим. Е нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мутэкъэдим, мутэкъэдим аля гъейрих жиӏэурэ. Иджы Алыхь Теалэ псоми япэ ищауэ щытӏэ. Псоми япэ ит. Абы щхьа къэдим псалъэр къагъэсэбэп щӏэныгъэлӏхэм, ауэ мыр Алыхь Теалэм и цӏэхэм ящыщ жыпӏэу къэбгъэсэбэп хъунукъым. Итӏанэ духьэ щыпщӏкӏэ я къэдиму жыпӏэу Алыхьым зыхуэбгъэзэну хъунукъым. Ар щымыщ гуэр хэплъхьа хуэдэ хъуну. Аращи, пэублэ имыӏэу Алыхь Теалэр псоми япэ итщ, кӏэух имыӏэу даим, даим жыхуиӏэ псалъэр къыхуигъэсэбэпа. Ла ефна уа ла ябид. Алыхь Теалэр кӏуэдыжыну, щымыӏэж хъунухэм ящыщ. Куллу ман алейха фан, уа ябкъа уэджху раббика зул джалали уал икрам. Жиӏэр дэнэ здитыр? Ар-Рахманым, абы ара къикӏыр. Уа ла якуну илла ма юрид. Аллахь Теалэр езыр зыхуеям фӏэкӏа, езыр зыхуейм фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри къэхъунукъым, нэгъуэщӏ зыри щыӏэнукъым, жери. Ар сыт зэхьэлӏа? Мис а псалъэухар. Алыхьым и ухыныгъэ жыхуиӏэр. Ар сыт зищӏысыр? Къэдыр. Ар къэдырым и ӏуэхум хыхьауэ ара. Ла тэблугъуху л-аухам уа ла тудрикуху л-афхам. Цӏыхум езым къыфӏэщӏ къыщыхъухэмкӏэ абы лъэӏэсыфыну. Уеблэмэ къыгурыӏуэмкӏи къыфӏэщӏ къыщыхъур къэгъэнауэ зыгуэрым тещӏыхьауэ лъабжьэ гуэр зиӏэ гупсысэкӏэмкӏи абыкӏи къиухьыфынукъым Аллаху Теалэр. Атӏэ зыгуэр къищӏэфыну и пэжыпӏэ дыдэр имыщӏу. Аращи, мис а тафуид жаӏэу зэхэфха а псалъэр? А? Тафуид, муфэуидэ жаӏэ. Тафуид жызыӏэ. Абы кърагъэкӏыр сыт? Дэ Къурӏэным къыщыкӏуа мис а асма уэ сыфатым теухуауэ къэкӏуахэр, абы къикӏхэр зыри тщӏэкъым. Къызэрыкӏуам хуэдэу ди фӏэщ мэхъу, и мыхьэнэм деӏусэххэр, жаӏэ. Тэмэм а бгъэдыхьэкӏэр? А бгъэдыхьэкӏэр тэмэм. Атӏэ нэхъ тэмэмыр сыт? Нэхъ тэмэмыр а къэкӏуар къызэрыкӏуар хьэрыпыбзэкӏэ, ара? Хьэрыпыбзэкӏэ къэкӏуа, къыбгурыӏуэн хуейуэ къэкӏуауэ ара? Ауэ зэрыщыт дыдэр ар Алыхьра зыщӏэр. Мис мыуэдэу зэрыщыт дыдэр жыпӏэу жыпӏэ хъуну. Псалъэм и хьэтыркӏэ Алыхь Теалэм истиуаӏым теухуауэ, аршым теухуауэ, е къох зэрыжиӏэм теухуауэ. Мис ар дауэдэу зэрыщыт. Псалъэр езыр къыдгуроӏуэ, ауэ и мыуэдэ дыдэу зэрыщытыр жытӏэу ди нэгу къыщӏэдгъэхьэ хъунукъым, зыгуэрым едгъэщхь хъунукъым, зыгуэрым хуэдгъадэ хъунукъым. Итӏанэ къэухь ӏуэхум хэткъым. Дунеягъэр къэгъэнауэ къемэт махуэм икӏи щалъагъунум и дей Аллаху Теалэр къаухьыфынукъым, мыщтэ жытӏат адэс. Мис абы къыпыпщӏэж хъуну ар. Ла тудрикухул афхам жиӏэм. Ялъагъу пэтрэ итӏанэ икӏи къаухьыфынукъым. Яни зэрыщыт дыдэ къахуэщӏэну. Дауэ къызэращӏэнур Аллаху Теалэр абы и инагъымрэ итӏанэ езыр а нур И хьиджабри нур, езыри нурщ. Абы иджысту утемыпсэлъыхьым нэхъыфӏщ, нэхъыбэ жыпӏэхукӏэ нэхъыбэу ухэзэрыхьынура, ущигъэуэнура. Уала юшбиху л-анам. Анамыр е цӏыху, е псори къигъэщӏауэ хъуар. Зым ещхь, зым ещхькъым къигъэщӏауэ хъуар. Аращи, зыгуэр уигу къэкӏами, шейтӏаным зыгуэр уи нэгу къыщӏигъэувами, ар Аллахь Теалэр араӏым икӏи ауэдэ гуэри уигу къэбгъэкӏ хъуну. Ар уи щхьэм къилъадэу ижыжамэ, абы щхьэ гуэныхь уиӏэ. Ар къилъадэрэ къинамэ, мис итӏанэ шынагъуэра? Мис итӏанэ шынагъуэ хъуну цӏыхум и ӏуэхур. Ауэ ар уэсуэсэ къудейуэ щыту щытмэ, абы щхьэ щӏэгузэвэн щыӏэкъым. Псом хуэдэу нэхъ щӏалэхэм къащощӏ ар апхуэдэ зыгуэр ягу къэкӏыу, иригузавэхэу, абы зрихуу, абы имыгъэжейуэ мэхъу. Апхуэдэ зыгуэр ягу къокӏ, зыгуэр я нэгу къыщӏохьэри, диным сришащ, диныншэ сыхъуа, ширк злэжьащ, щыджиӏэу мис апхуэдэу куэд ӏей кърихыу щӏедзэ, ауэ апхуэдиз къихын хуейкъым абы. Ар шейтӏану къызэрыбгъэдэкӏыр къыбгурыӏуэу уфӏэкӏын хуейуэра, ублэкӏын хуейуэра, укъызэтемыувыӏэу абдежым дей. Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дей сахьабэхэр къакӏуэри, дэ зыгуэрхэр дигу къокӏри, а дигу къэкӏыр жытӏэ нэхърэ уафэм дыкърадзыхыу дызэгуэудым нэхъ къэтщтэнщ, жари къыжраӏауэ щыта. Мис ар апхуэдэ зыгуэр шейтӏаным цӏыхум и гум къридзэхэм ящыщ зыгуэр. Ар щыжаӏэм, алейхи сэлату уэсселам, Аллаху акбар жиӏа. Яни езым ищӏэ гуэрым техуауэрат абы жаӏэр. Ищӏэр сыт? А фэ фэ къыжыфӏар иджысту иманым щыщщ, жиӏа. Фӏэщхъуныгъэм щыщщ. Фэ фригузавэу джаурыгъэм фыхыхьауэ фыгузавэ щхьэкӏэ, абырэ джаурыгъэмрэ зыри зэхуэӏуэху, уеблэмэ иманым щыщщ, жиӏа. Дауэ зэрыщыщыр? Зэрыщыщыр фэ иман гуэр бгъэдэмылътэмэ, апхуэди фигу къэкӏынутэкъым, ауэдэуи фыгузэвэнутэкъым. Фэ фызыгъэгузавэр фи иманыра, фи фӏэщхъуныгъэращ. Мис апхуэдэу цӏыхур ӏуэхум бгъэдыхьэу щытмэ, тыншыжыну. Ауэрэ хущхъуэгъуэ занщӏэу зыщӏэм сымаджэм ирихьэлӏэри занщӏэу щхьэщокӏыр йожьэж. Ауэ зымыщӏэ къэтӏысынурэ, мис а дэрс кӏуам зэрыжытӏам ещхьу философие лъэныкъуэм хыхьэнурэ езым и акъылкӏэ зэригъэзахуэмкӏэ цӏыхур щигъэуэну, игъэунэхъуну. Хьэйю ла ямут, къэйюму ла янам. Итӏанэ Тӏэхьауи рахьимэхуллах и псалъэхэр усэм нэхъ ещхьу зэгъэкӏуауэрэ щытщ. Ари апхуэдэ зэрызэридзэкӏар. Урысыбзэри абы ещхьу зэридзэкӏа хьэмэрэ абыхэм елӏэлӏаӏэ. Мы езыр усэм хуэдэу тхауэ щытщ. Усэ дыдэу щымытми, усэм хуэдэу тхауэ щытщ нэхъ зэгъэщӏэгъуафӏэ хъун щхьэкӏэ. Хьэйю ла ямут Аллаху Теалэм и цӏэ лъапӏэхэм ящыщщ. Мис а хьэй, аль-хьэй жыхуиӏэр псэу, псэуныгъэ зыбгъэдэлъ. Ла ямут хуэдэ псэуныгъэ, лӏэныгъэ зимыгъусэ, зэикӏи лӏэныгъэ къызыхэмыхьэн, зи гъусэ мыхъун. Мыдрейхэм я псэуныгъэм ныкъусаныгъэр и гъусэ занщӏэу. Абы я псэуныгъэм пыухыкӏауэ зэман гуэр иӏэ, я псэукӏэкӏи ауэдэ ныкъусаныгъэ защӏэу зыхэлъ псэухэм. Ауэ Аллаху Теалэ абыхэм псоми хэӏэтыкӏа зыми хуэдгъадэкъым Аллаху Теалэ абы теухуауэ. Къэйюм жиӏэм сыт къикӏыр? Къэйюмыр езыр щыӏэу нэгъуэщӏхэри щызыгъэӏэра? Дунейр, уафэри, щӏылъэри, абы я зэхуакум дэтри, псори, дыгъэри, мазэри, вагъуэхэри, нэгъуэщӏхэри. Псори зезыгъакӏуэр, зэтезыӏыгъэр, мис абы къэйюмкӏэ йоджэ. Мис ауэдизыр а мыхьэнэм къызэрикӏым щхьэкӏэ, абы къызэрикӏ, ар къызэрикӏым щхьэ мыдрейм пыщӏэжауэ, ар Аль-Хьэйюл Къэйюмыр Аллаху Теалэм и цӏэ лъапӏэу абыкӏэ уелъэӏумэ уи дуар жэуапыншэ имыщӏыну къокӏуэ, мис ауэдэу щӏэныгъэлӏхэм жаӏэу. Щыӏэ хьэдис Аллаху Теалэм и цӏэ лъапӏэхэм ящыщщ. Абыкӏэ зыхуэбгъазэми уи дуар жэуапыншэ ищӏынукъым, жиӏэу. Мис мыбы нэхъ хуахьэ. Языныкъуэхэм езы Аллах Цӏэ лъапӏэращ жаӏэ зи гугъу ищӏыр. Ауэ ущелъэӏукӏэ езы Алыхьым фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыми, зыми ущымыгугъыу, зыри уи гум имылъу, псори лъэныкъуэ егъэзауэ Алыхь закъуэм фӏэкӏа къимынауэ Алыхьым зыхуэбгъазэрэ, я Аллах жыпӏэрэ зыхуэбгъазэрэ уелъэӏумэ, жэуапыншэ зэи уищӏынукъым. Абы щытмэ, абдежым дей ӏэмалыншагъэ уихуауэ дэ мэхъу. Цӏыхур ӏэмалыншагъэ щыхъуам и дэ и ӏуэхур, и дуар ӏех жери Къурӏэным итщ. Дапщэщ цӏыхур ӏэмалыншагъэ и ӏуэхур щыхъур? Зыми зыри къыхуимыщӏэфыну щыгузавэм и дейра? Араӏэ ӏэмалыншагъэ жыхуаӏэр? Зыми зыри къысхуищӏэфынукъым жыпӏэу ущыгузавэм дейра? Мис ауэдэу псори лъэныкъуэр ебгъэзрэ, мис ауэдэу Алыхь Тэхьэлам. Угузавэу, зыми ущымыгугъыхыу Алыхьым бгъэдэплъхьэрэ ӏуэхур, Я Аллах жыпӏэрэ зыхуэбгъазэу щытмэ, къыпхуищӏэнущ, къигъэнэнукъым. Ауэ дэ ди дуар щӏэмыхъур сыт? Щӏэмыхъур ди бзэгумкӏэ зы жыдоӏэ, ди гур нэгъуэщӏыпӏэкӏэ щыпӏэ щыӏэщи ара. Ар Алыхьым къыддещӏэ. Дэ Алыхьыр къызэрыддекӏуэкӏыр ди бзэгураӏым, атӏэ ди гура, ди гум къэкӏра, ди гум илъращи, Дэ абы дыщемыгупсыс щыӏэ. Ди бзэгумкӏэ зы жытӏэу, ди гумкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр нэгъуэщӏыпӏэ дыщыӏэу. Мусэ алейхи сэлам зыгуэрым ирихьэлӏат жаӏэ, къытригъэзэжру, къытригъэзэжру нэпси хэту, пэпси хэту зэрыжаӏэу, елъэӏут Аллахь Тэхьэлам. Арати, Мусэ алейхи сэлам Аллахь Тэхьэлам зыхуигъазэри елъэӏуащ, Я Аллахь, сэ мыбы хуэсщӏэфынутэмэ, жиӏа, сэ схузэфӏэкӏынутэмэ, сэ хуэсщӏэнут, жиӏа мыбы мы щӏэлъаӏуэр, Я Аллахь, къыхуэщӏэ, жери икӏи ауэдэу лъэӏуащ. Арати, Мусэ алейхи сэлам уэхьи къыхуехащ. Ар къызэрылъаӏуэр дэ зыхэдмыхыураӏым, жиӏа Мусэ. Атӏэ абы И ӏэр, и бзэгур ди дежкӏэ къэгъэза щхьэкӏэ, и гур нэгъуэщӏыпӏэкӏэ гъэзащ, жиӏа, ара щӏыхуэдмыщӏэр. Аращи, мис ар дызэгупсысын хуейхэм ящыщщ. Хъаликъун била хьаджэ. Аллаху Тэхьэла къегъэщӏ, къэгъэщӏакӏуэ, къэзыгъэщӏыр ара, нэгъуэщӏи щыӏыхэ. Нэгъуэщӏ къэзыгъэщӏ щыӏэ? Къэзыгъэщӏ зыри щыӏэ. Зыгуэрым Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏмэ, сэри къызогъэщӏ, абы ищӏмэ, сэри сощӏ, жиӏэу еныкъуэкъуну къэувач. Ар хъыбару щытра? Ауэ хъыбарым зыгуэр хэлъщ, дауикӏи. Е уэ пщӏымэ, сэри сщӏынущ, жиӏэу. Хъунщ, жиӏащ. Иӏэ къыщӏэдз. Ауэ сэ къэзгъэщӏахэм щыщ зыми уемыӏусу щӏы, жиӏащ Алыхь Тэхьэлам. Арати, абдей къыщыувыӏа псори, щиуха. Сыхъуну, сыщӏэну жызыӏа, ищӏынур сыт? Алыхь Тэхьэлам къигъэщӏа къищтэу зыгуэрхэр зыхилъхьэну, зыфӏигъэувэну арати, Алыхь Тэхьэлам сэ къэзгъэщӏахэм щыщ уемыӏусу щӏы, жиӏа. Ауэдэу щыгубзыгъэкӏэ. Хъаликъун била хьаджэ. Аллаху Тэхьэла къегъэщӏ, ауэ къыщӏигъэщӏыр зыгуэрым хуэныкъуэу къигъэщӏу ара. Дэ зыгуэр зыщӏэм, а ищӏэм хуэныкъуэжу щытщ. Абы щытмэ, ауэдэу зыгуэр зыщӏэр езым ныкъусаныгъэ защӏэу зыхэлъщ, езым и закъуэ псэуф, езым и закъуэ щыӏэф. Цӏыхум щӏакхъуэ къудей ишхыну щысу щытмэ, а щӏакхъуэр хьэзыр хъууэ и ӏэнэм къытеувэн щхьэкӏэ, дауэдиз абы цӏыхуу хэтын хуейр? Абыхэм дегупсысым дэ зэзэмызэ. Щӏакхъуэр щӏакхъуэ хъун щхьэкӏэ, ауэ сытми ужу магазиным къэпщэхуу къэпхькӏэ, ар зыхуэмыщӏэжу уохъу, ауэ а щӏакхъуэр щӏакхъуэ хъун щхьэ цӏыху дапщэ абы хэтын хуейр? А, къыджеӏэт. Щӏакхъуэ къепшэкӏ абы. А, амэ къепшэкӏыж. Щӏакхъуэр щӏакхъуэ хъун щхьэкӏэ цӏыху дапщэ абы хэтын хуейр? Еуэт къыджефэт. А? Фӏы дыдэ адэ къыщегъажьэ дэ. Нтӏэ, иджы ахэр псори Аллаху Тэхьэлам псынщӏэ пщимыщӏу щытмэ, псынщӏэ хъунукъым. Ахэр псори Аллахьым къыбдиӏыгъыу псынщӏэ хъуура. Итӏанэ уэ езыр псори ахэр пщӏэжын хуейуэ Уи пщэ къыдэхуэжтэмэ, дауэ къыпщыхъурэт? Цӏыху къэскӏэ щӏакхъуэ къудей ишхын щхьэ езым и закъуэ хуэщӏэнукъым ар. Цӏыху зыбжанэ зыхэтыну, цӏыху куэд зыхэтыну. Ар щӏакхъуэ къудейра, мыдрейхьэщ, мыдрейхьэщ, мыдрейхьэщ. А псори зэгъусэ зыщӏыжыр хэт? Аллаху Тэхьэлара. Ар щӏыжытӏэр цӏыхум езым, цӏыхум езым зыгуэр щищӏэм дей, нэгъуэщӏым яхуэныкъуэщи ещӏэ. Ауэ Аллаху Тэхьэлам зыгуэр щищӏэм и дей зыгуэрым хуэныкъуэу ищӏу ара. Атӏэ а езы къигъэщӏахэм езыхьэра хуэныкъуэр абы, езыр хуэныкъуэм абы. Разикъун била мэӏунэ. Аращ жиӏэрати, разикъ. Разикъыр сыт? Ерыскъы зытыра, ерыскъым сыт къикӏыр? Ерыскъыр шхыныгъуэ къудейра, ерыскъым сыт исри къеубыд, цӏыхум ишхри, щитӏагъэри, зыщӏэсри, зэрысри, псори ерыскъы. Абы зэреджэр ерыскъы. Ерыскъы Алыхьым къыдет жыпӏэм дей, мис а псори къибгъэкӏын хуей. Аращи, ахэр къыщитым дей, абы щхьа ар абы къытехьэлъэкъым, икӏи абы щхьа зыри хэщӏ абы и мылъкум. Абы и мылъкум абы щхьа зыри хэщӏ. Дэрс кӏуам нэхъ дызэджам нэхъ занщӏэу тӏэкӏу дыӏэбэжынщи-тӏэ, сыт жытӏатэ дэрс кӏуам? А? Сыт зи гугъу тщӏар? Аллаху Теала лъагъун жыхуиӏэм тепсэлъыхьа. А? Ауэдэу щӏыщытри жытӏа, ахэр зэпкърытха, абы теухуауэ нэгъуэщӏ ныкъуакъуэу зыгуэр жызыӏахэм жаӏари жытӏа. Нэхъыбэу абыкӏэ ныкъуакъуэр хэт? Муӏтэзилэ жыхуаӏэхэрэ, нэхъ мащӏэу ныкъуакъуэр муӏтэзилэхэм къатехъукӏыжа, къалъхужа гуэрхэрэ. Ауэ апхуэдизкӏэ куэд къэкӏуа руӏем теухуауэ, Алыхьыр плъагъуным теухуауэ, аят ирехъу, хьэдис ирехъуи, зыгуэр жыпӏэну, зыгуэркӏэ уныкъуэкъуэну тыншым. Зыщӏыпӏэкӏэ пхуэмыхьыну, зыщӏыпӏэкӏэ пхуэмышэну, ауэдэу щытщ аятхэр, хьэдисхэр. Иужьым псори къызыщӏигъуэжу жиӏэжатэр, ауэдэу хьэдис къэкӏуахэр къызэрыкӏуам хуэдэу ди фӏэщ мэхъу, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам зэрыжиӏам хуэдэу, къригъэкӏам хуэдэу жери, къригъэкӏам хуэдэу ди фӏэщ мэхъу. Аращи, мис а Аллаху Теалэм ехьэлӏауэ зыгуэр къэкӏуауэ щыщытмэ, хьэдисхэм, аятхэм, езы Аллаху Теалэм къригъэкӏар си фӏэщ мэхъу, езы Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам абы къригъэкӏар си фӏэщ мэхъу жыпӏэн хуей. Абы къикӏыр сэ абы и мыхьэнэм сыхэӏэбэххэм жыпӏэурэ, абы и мыхьэнэр сэ къызгуроӏуэ иджыту дэ къызэрытпсэлъымкӏэ, ауэ и купщӏэ дыдэр сщӏэкъым, езым кърагъэкӏар си фӏэщ мэхъу жыпӏэурэ. Мис ауэдэу убгъэдыхьэн хуейуэрэ, мис а нетӏэ жыхуэтӏа тэфуидым хэмызэрыхьын щхьэкӏэ. Абы ди акъылхэмкӏэ дэ езым къыдгурыӏуа къудеймкӏэ тэӏуил тщӏыуэ дыхэӏэбэкъым. Абы нэхъ ӏеижращи, ди щхьэзыфӏэфӏыныгъэкӏэ абы дытепсэлъыхькъым. Ат-Тахауи рахьимахуллах. Ат-тэӏуил жыхуиӏэ псалъэм зэхэпха? Тэӏуил, тэӏуил жаӏэу куэдым дей къыщагъэсэбэп ар. А? Хэт ищӏэр абы къикӏыр? А? Зыми фщӏэӏэ? Зэхэдмыхыу жытӏын фи жэуапыр. Нтӏэ. Тэӏуил нтӏэ зэпкърыхын жыура. Ауэ зэпкърыхын жыуиӏэм мыхьэнэ зыбжанэ иӏэу щӏэныгъэлӏхэм къагъэсэбэп. Зы мыхьэнэр Къурӏэным и тэфсирым елэжьхэм Къурӏэныр тэфсир ищӏащ жаӏэмэ, тэӏуил ищӏащ жаӏэу, тэфсирри тэӏуилри зы мыхьэнэ къикӏыу къагъэсэбэп щӏэныгъэлӏхэм. Псалъэм и хьэтыркӏэ Ат-Табари рахьимахуллах абы и тэфсирым нэхъ ини щыӏэкъым дэ иджыту щыӏэхэм. Абы псоми къыбгъэдахыж а тэфсирхэри. Мис абы ауэдэу зэрыбгъэдыхьэр. Мы аятым и тэӏуилыр мыращ. Къригъэкӏыр сыт? Къикӏыр мыра? Къикӏыр мыращ жиӏэурэ, ар зы мыхьэнэ. Етӏуанэрей мыхьэнэр тэӏуилыр зыгуэрым ӏуэхуу зыхуэкӏуэн жиӏэурэ, ӏуэхуу зыхуэкӏуапэр мыращ жиӏэу, ауэдэ мыхьэнэ иӏэу къагъэсэбэп. Зыхуэкӏуэну мыращ жиӏэу. Ауэ а итӏур мащӏэу къызэрагъэсэбэпыр жысӏэу жытӏар. Нэхъыбэу къагъэсэбэпыр ещанэра. Ещанэр псалъэм Зэ еплъыгъуэкӏэ зы къикӏыу, ауэ а къикӏыр къыумыхыу нэгъуэщӏ зыгуэрым хуэпхьын, нэгъуэщӏ зыгуэрым хуэпхьын жиӏэу, зэуэдэ мыхьэнэ иӏэу къагъэсэбэп. Ауэ а зэуэ къикӏыр нэгъуэщӏ зыгуэрым хуэпхьын папщӏэ, ар абы хуозыгъэхьын тегъэщӏапӏэ уиӏэн хуей. Тегъэщӏапӏэ уиӏэмэ, хуэхь, ар Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэми ядэ. Ауэ тегъэщӏапӏэншэу хуэхьрэ ӏуэху. Тегъэщӏапӏэншэу мы псалъэм зэуэ къикӏыр къипх хъуну, ар къипхмэ, Аллаху Теалэр зыгуэрым ебгъэщхьа хъуну, нэгъуэщӏыну жаӏэу мы акъидэм нэхъ ехьэлӏауэ, мис ар куэдрэ тегъэщӏапӏэ ящӏри, зэуэ къикӏыр къыумыхыу, нэгъуэщӏ гуэрым хуэхьын хуейщ жаӏэу, мис апхуэдэ мыхьэнэ къикӏыу куэдрэ а тэӏуилыр къагъэсэбэпри, абы хуэсакъын хуей. Ар. Тэӏуилыр мис ауэдэу къыщыбгъэсэбэпым дей тахьриф мэхъу жаӏэ. Тахьрифыр сыт? Псалъэм и мыхьэнэр зэблэпшынра. Ауэ абыхэм зэи тахьриф жаӏэнукъым, ар атӏэ тэӏуил жаӏэну, дахэу жаӏэну. Щхьэ жыпӏэмэ тэӏуилым ӏэджи къокӏ. Тэӏуилыр щыхъуи щыӏэ, щымыхъуи щыӏэщи, дэ а хъун жыхуаӏэ тэӏуилым дыхэтуращ. Ауэ ар иджыпсту тыншу депсэлъыхь щхьэкӏэ, ахэми жаӏэр къызыхахым ӏэджэ тегъэщӏапӏи хуащӏ, ӏэджэми хохьэ ахэр. Мыдэ иджыпсту тыншу дыфӏэкӏ щхьэкӏэ, зыри къыдэмыдауэ, зыри къыдэмыныкъуэкъуу дыблэкӏ щхьэкӏэ, ауэдэу фӏыуэ уафӏэкӏынукъым абыхэм, езыхэми жаӏэн куэд яӏэ. Ар зыщысэр Абыхэм жаӏэр щхьэзыфӏэфӏыныгъэ къыхамыхыу, дэлил я гугъэу зыгуэрым зыкӏэращӏауэ, пэж къалъыхъум мис ауэдэ гуэр щащӏэм дей, тӏэкӏу нэгъуэщӏ зыгуэру уегупсысын хуей. Абыхэми пэж къалъыхъурэ, ауэ пэжым темыхуахэурэ. Пэж къэзылъыхъуу пэжым темыхуамрэ, пэж къэзымылъыхъуэхыу нэгъуэщӏ зыгуэрым щхьэзыфӏэфӏыныгъэм ихьымрэ, абырэ абырэ зэхуэдэ, аитӏу тӏэкӏу тхузэхэдзу щытын хуей. Зыгуэр жытӏам теухуауэ упщӏэ гуэр фиӏэ? Уэ упщӏэ уиӏэ? Къурӏэным щыжиӏэ Алыхьыр япэ уафэр къох жиӏэу щыжиӏэм дей, абы къикӏыр мыращ жари, зэблэшауэ жызыӏэ щыӏащ, жыпӏащ. Ауэдэу жызыӏэхэм дэлил яхуэхъунукъэ я щыуагъэр, я щыуагъэр, я щыуагъэм дэлил хуэхъукъэ, Алыхьышхуэр хуеямэ, мис а уэ жыпӏэ псалъэ къэбгъэсэбэпыр къигъэсэбэпыр хьэрыпыбзэкӏэ Къурӏэным ар щыжиӏэнт. Жыпӏэрэ ауэдэ упщӏэ хуэбгъэувым ар дэлил хъуӏэ. Упщӏэ жэуап зыхуэмыныкъуэ упщӏэщ ар. Аращ ар жыдоӏэ, щытыгъукӏэ тедгъэзэжурэ. Нэхъ зэпкърыхауи дыхыхьэнущ абы, ауэ зи гугъу пщӏыхэм иджыпсту. Нэхъыбэжуи аль-Уаситӏие жерикӏи зэбгъэтхауэ щыта дэ зы. Мис абы хэтщ ар Аллахь Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэ, и сыфэт лъагэхэр къыбгурыӏуэн зэрыхуейр мыхьэр мыхьэр жерикӏи. Дыхуэкӏуэну абы Аллахьым жиӏэмэ, абы дынэсыну. Тэӏуилым ехьэлӏауэ псалъэм папщӏэ мис а Алыхьышхуэм и ӏэм жаӏэу ӏэм ӏэм къикӏыр жаӏэурэ мис абы къызэпкъраххэр къикӏыр. Дэ абы ещхьу, ар и зы щапхъэ, ар и зы щапхъэ. Иджы мис а иужькӏэ зэрыжытӏауэ къызыщӏигъуэжу жиӏэжар ат-Тӏэхьауи къэкӏуар къызэрыкӏуам хуэдэу ди фӏэщ мэхъу, ди акъылкӏэ абы дыхэӏэбэкъым, дэ къытщыхъум зыри тетщӏыхькъым. Щӏэныгъэ гуэр дбгъэдэлъу щытми, ди щӏэныгъэр зыщӏыпӏэ дей нэсри къыщоувыӏэ. Щӏэныгъэншэу ӏуэхум убгъэдыхьэу щыту щытмэ, ар щхьэзыфӏэфӏыныгъэ мэхъу, жиӏэу, мис апхуэдэурэ жиӏэурэ а цӏыхум зыгуэр щыуагъэ гуэр щищӏэм и дей сыт ар къызыхэкӏыр? Щыуагъэр къызыхэкӏыр сыт? Е щӏэныгъэншагъэра, е ищӏэ пэтрэ? Щхьэзыфӏэфӏыныгъэра? Дэ зыр щоуэ ищӏэӏыми, адрейр щоуэ пэжыр къищӏа пэтрэ хуейӏыми абы, хуейӏым. Пщтымэ абы ар ауэдэу жиӏэмэ, абы зыгуэр къикӏыну зэщэрэ е цӏыхур къемыдэӏуэжу хъуну, е нэгъуэщӏыну зэщэрэ ӏэджи хэлъщ абы. Мис а итӏуми, мис а итӏур къапщу щытмэ, зыгуэр щыуа мы дунейм тету щытмэ, зыгуэр гъуэща щытмэ, а итӏум фӏэкӏ. Итӏанэ акъылым теухуауэ Ибн Таймие рахьимэхуллах зыгуэр жиӏауэ щыӏэ, абыкӏэ зэхуэтщӏыжын нобэрей ди дерс. Бегъымбархэм, жи, бегъымбархэм акъылым, акъылым имыдэ, акъылым ауэдэ къэхъуфынукъым жиӏэу, ауэдэ къахькъым жиӏэу, ауэдэ хъыбар я бегъымбарыгъэм ауэдэ хэткъым жи. Ауэ акъылым къагурымыӏуэу хузэмыгъэзахуэ гуэр хэтщ, жи, къахьа. Акъылым имыдэ хэткъым, ауэ акъылым къыгурымыӏуэ хэтщ. А? Мис а итӏур зэхэдзауэ щытын хуей. Мис а ней дэрс кӏуам жыхуэтӏар, а кхъэм мащэм къыщохъу жыхуэтӏа. Ар къыбгурыӏуэкъым, ауэ къэхъуфынуӏэ ауэдэу. Уэ умылъагъуу, ауэ къекӏуэкӏыу псори. Къэхъуфынуӏэ? Ауэ ар къэхъуфынукъым, жыпӏэу уи акъылкӏэ жыпӏэ. Жыпӏэкъым, ауэ къэхъуфынущ жыбоӏэ, ауэ къызгурыӏуэкъым, си акъылыр хунэс. Диныр ара зиӏысыжыр? Юӏминуна билгъайб жыхуиӏэр Къурӏэныр зэрыщӏидзэ. Муслъымэнхэр мымуслъымэнхэм къазэрыщхьэщыкӏыр, мис апхуэдэ ӏуэху щэхухэр я фӏэщ мыхъуерэ, мыхъуамэ псоми ялъагъу, занщӏэу акъылкӏэ къыбгурыӏуэу псори зэгъэзэхуауэ щытыр. Абыкӏэ псори зыхуэдэ, псоми я фӏэщ мэхъу. Ауэ дэ къыдгурымыӏуэ гуэр, тхузэмыгъэзахуэ гуэр ди фӏэщ мэхъуи ара муслъымэн дыщӏэхъужри. Ара дыщӏэхъужыр муслъымэн? Хьэмэ нэгъуэщӏ зыгуэр. Аращ абыкӏэ нобэ ди дэрсыр зыхуэтщӏыжын. Зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, фэри фи псапэр Алыхьым фхуигъэбагъуэ. Саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд, вальхьэмдулиллахи раббил аламин.